Sitio Kalay, ah. Barangay Lumboy. Sasakey dia lalam mo labat, ah. Panag no high tide dia, high tide mo diyan. Tagay mo diyan to. Di baklag yan, no? Agda nakar ya. Elek-elek, so ako rin niya sa manaya, ah. Agi ba, ipitek. Tubig na, oh. Ay, ay, ay. Umagos.